Engka istilah yangkalinga narampe tau panritata riolo. Makkotoparo paimeng biasa tomatoatta engka narampe. Istilah sempajang teppettu jenne telluka. Istilah iya narekko melo ipahami secara hakiki, itu ada benarnya. Melo ipahami secara hikmah juga benar. Tapi narekko napahami te secara letterlet dan disampaikan pada orang yang tidak mendalami ilmu agama, maka bahaya. Dampaknya bisa-bisa de nassempajang, wedding jaji de najjenne, de nassempajang. Nasaba naseng yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, adalah sempajang ciceng cuku, ciceng cenga najaji. Masalah ini banyak dipahami di masyarakat kita yang awam, yang justru mereka yang tidak paham tentang ilmu syariat. Narimakkuannanaro untuk kesempatan iye meloka pangoloangengngi beberapa makna, walaupun tidak bisa mengcover semuanya. Bettuangenna de'na mungkin pangoloangeng manengngi karena keterbatasan ilmu. Yasengnge sempajang teppettu, jenne telluka, sitongenna ko to rewe lokko makna salat, as-shalah bimakna addu'a. Iyako ipabbicara ogi i makkeda sempajang, artina sompa teppaja. Iyare'ga pakkasiwiang temmappettu, iyanatu ampai makkeda aqimi shalah. Qama itu adalah laksanakan secara berkesinambungan. Iyako ipabbicara ogi makkedai sempajang, berarti sompa teppaja lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, mega pahami makkeda iyaro yasengnge sempajang yang penting maringerrangi tauwe, nasaba ise'na sempajangnge paringerrang sibawa baca Korang. Tapi iyako ipahami sepintas iyaro, wedding makkasolang. Nasaba engka tau de napigau'i sempajangnge, de natettongengngi secara syariat, nasaba nangga'i makkeda yang penting maringerrangi, yang penting massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala itu purani massempajang. Dan inilah yang banyak kekeliruan di masyarakat kita. Kemudian, sitongenna iyaro yasengnge sempajang, sompa lao ri Puang Allah Ta'ala, istilahnya penyembahan kepada Allah. Makanya, iyako sikkiri'mi bawang atau paringerrangmi bawang lao ri Puang Allah Ta'ala, de gaga gerakan, iyare'ga de'to gaga baca, paringerrangmi bawang, maka tapakkoro'mi asenna. Tapi iyako baca bawang, maka itu sikkiri. Tapi iyako gerakan bawang, maka itu olahraga atau gerak badan. Jadi iyaro sempajangnge tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba paringerrang, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukang. Naitentukang wettu palaksanaanna karena ibadah mahda atau pakkasiwiang Puang Allah Ta'ala tentukangngi. Untuk sempajang teppettu, sitongenna engka kitta'na alena Pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali, narampe ri lalenna kitta'na engka siddi bab khusus itu tentang masalah niat. Iyaro sitongenna ipahami narekko makkeda sempajang teppettu, bettuangenna aga, narekko sujud paccappurengngi ri laleng sempajangnge, misalna sempajang loro, sujud paccappurenna sempajang loroe, okkoniro mangillau lao ri Puang Allah Ta'ala untuk maniat memettokki untuk melaksanakan sholat asar yang akan datang. Jadi, pallawangenna iyaro antara loroe pura ijama onna sibawa assara'e, kita sudah berniat, purani mannia untuk tettongengngi sempajang assara'e. Sehingga orang yang meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain, bettuangenna pura ko pigau deceng berupa sempajang, nappa melo silao pigau'i matu sempajang assara'e, maka di antaranya itu dinilai ibadah. Iyanaro sitongenna namasuk sempajang teppettu. Bettuangenna aga, temmappettui niatna untuk tettongengngi sempajangnge, dan itu sudah dicatat di sisi Allah. Walaupun catatannya di situ adalah sudah berniat melakukan kebaikan. Nasaba memang okko dalelewe makkeda, iyako engka tau manniat pigau deceng, itu sudah dicatat. Walaupun depa napigau'i. Jadi, iyanaro namasuk makkeda sempajang teppettu. Bettuangenna temmappettui nasaba purani naniakeng untuk pigau'i sempajang yang telah purae najama sibawa sempajang mangoloe. Kemudian, yang kedua bisa juga bermakna yasengnge sempajang teppettu, iyanaritu De nengka napettu atinna maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Tuli sisumpung atinna. Nah, iyanatu ampai dalam tarekat-tarekat mu'tabarah, salah satu dosa yang dinilai dosa di dalam tasawuf, narekko mattasawufu i tauwe, makkeda iyatu termasuk yasengnge dosa, de nakkeda makkeda mabbelle atau melakukan perbuatan. Tidak, yasengnge madosa narekko takkalupai lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi istighfarna tu ahli hakikie, tania karena dosa mabbelle, tania karena dosa besar pada biasa dijamai, tapi dosa nasaba lalai, yarega dena maringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Nah, inilah yang menjadi pegangan ulama-ulama sufi, sehingga biasa engka istilah makkeda sempajang teppettu. Bettuangenna temmappettu memettoni atinna maringerra massompa lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi narekko napahami salai te bahaya. Kemudian yang kedua, jenne telluka. Iyaro jenne sitongenna appepaccingeng. Nasaba iyako makkeda appepaccingeng lahereng, magi nengka lima ibissai. Mestinya kan dubur dengan kemaluan yang dibersihkan, nasaba iyaro nola carepa. Tapi kenapa wudu itu justru limae, majjulu mataki, kemudian berkumur-kumur, ingae, kemudian ulue, kemudian ajewe. Ternyata napahami pahakiki makkeda yasengnge jenne telluka, iyanaritu sipa. Tania lahiriahnya. Mallahirengngi bissai limae, hakikinna mappasengngi makkeda jagaiwi limammu, aja napoji malai anu masalae. Mallahirengngi ko makkalimammuki, jagaiwi timummu, aja napoji mabberekkada anu naceccai Puang Allah Ta'ala. Ipatamai wae ingae, jagaiwi perasaanna si padammu ripancaji, jagaiwi nyawana padammu ripancaji. Kemudian narekko engkaki majjulu mata, jagaiwi matammu, pakkitammu, aja napoji mitai anu naceccai Puang Allah Ta'ala. Kemudian isapui ulue, jagaiwi pikirammu, aja napoji mappikkiri sala, kodo cile jagai parengkalingammu, ajewe jagaiwi ajemu. Jadi lahirenna nola wae, nabissai wae, naiyakia hakikinna mappepaccingi lokko sipae. Jadi narekko engka tau najagaini limanna, dena napoji mappigau anu masala, dena nakkita anu masala, dena nalesse atinna lokko mingerrangi anu makaleleangngi, pikiranna dena masala, parengkalinganna najagai, makkotopa rupae mangajena, maka yakini natu yaseng jenne telluka. Jadi narekko ipahami makkeda yasengnge sempajang teppettu, paringerrang simata lao ri Puang Allah Ta'ala dan berniat setelah selesai sholat atau pada saat sujud terakhir lalenna sempajangnge, manniakki untuk jamai sempajang assarae, dan itu dinilai ibadah. Kemudian engkaki tettongengngi sempajangnge secara fikih, secara syariat, nasaba itu yang merupakan hal pokok.